alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buzá ká fore, pilot ká tá fore, Mahamud Nur bái, baiththát hotá buzái do na. Tuñí zettór jorima goró, goriba goró goi, tuáñr decór mazé tuáñre raibó de. Tuáñre oinno decór mazé far gorai no dibó. Tuáñrttú yián cánti edde aman asé. Kuthor mazé baáiyoré zeéngorí fare éngorí tuáñrar moto neelai féli faille faribó, noóile eçe mori gilé gilé goi nizor decót moribá de. Tuáñra táki din hare hotúnor mazé hoikká duñrai de hísab asé né? Hono document asé né? Ki fua zargói, baade de asé, baf zargói, en goitte goitte manúic beki beram furi furi mori zargói. Hodún manúic ocánti hoó faro né? Gór bara de no fare de, hañder de, guzor de, mosite mosite, Allaye tarare cánti rakók. Dua goró. Nizor dec hoó de yián loiyaré ín asmane zomine bec kom bái, dua gorí háile uddá bát. Ar entú duñrai dibo yián nái, ar bicíte bicíte hosúri goillé ziyólot dibo, ziyólottu de asé. Aijja ki hoijjum thiañ thua di, endilla uggúa bároica asé. Tuñí hondilla ocántit hoó faro né, manúic pailotor hotá hát guli maro. Inde nize dec sára ói no fare. Aró Pakistanor mazé deikkó né, gorib mulluk ottu dua, hozole sole de IMF ottu. Ítarare hoódde ki gorib maincór ekkán 10 lak tiañ eraj gorí fare de endilla ekkán card dim hoódde. Card edde no né, te elaj gorédde no né toi. Hondilla manúic, hondilla ocántit hoó faro né tuñí. Allaye beggúnore cánti edde amanot rakók. Dua goró dur. Zetará ham gorí farer, ítara hái farer, ham gorí no farer de ítara hondilla dukkót hoó faro né. Allaye beggúnore, Allah baade Rosul añárar Habib, janottú aró jan, bammattú aró bamma. Añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de añárar janottú aró jan. Íbaye hoiyé de, Allar Rosule hoiyé de, añí nize ziyánor mazé óiye woton yían Allar áte fet fure. Yá, yó Bormar mazé zetará manúic óiye, ítarattú fet fura foribó, noóile imanor komzur óibo. Allar Rosule honódin sudur budur hotá nohó. Allaye ziyán hoitó hoó, yían hoó de. Te baiththát hotá buzái do na, yían ikká dikká hotá. Ó bái, nizor woton hoó de yían hondilla, ín asmane zomine bec kom no, no bái. Tuáñr wotonor mazé mone hoilé tuñí fañs tala kuthá bañdó goi. Honó hoóinna nái. Bañdí faile thiañ táile tuñí ze mone hoó en gorí faribá. Dec tákile en hoóidde. Tó tuñí eçé bácar dóilla gorí duñri faribá de hondin hoikká duñrai de hísab nái. Uaye hosúri goijjé, íte zaiboi, bafe ekkán goijjé, hosúrit fori zagói de, honikka hosúri goitté saá de no. Tuáñttú hána háa foribó to, sola foribó to. Óra ham goitté gile eddin zodi fuaindóttu ucú ói dhakthahana za foré, en goile eçé horuf di fela. Misor maitté gile eçé uitará dóri 5000 tiañ di fela baade garigán loi zagói. Hoçé goittá ham? Bekobilor manúic edin bufiyar mazé ham goijjé de uá. Añár góror jiran uggúa fua, hoiccá fua. 5000 tiañ dóri diyé ek hamor mazé. Hoçé ham goittá hoódde, ín asé de, ítara ham gorí faredde. Nosul kofilor Allaye beggúnore basók, dua goríba, hotodin di faribá tiañ? Tiañ hoité fura sár goi de. Etolla nizor woton hoó de yían ekkán dhoóñr jinis, Allar Rosule hoiyé de, misá hotá né? Ki woton, wotonor mone tuille zoli zaito sá, sína tina, ocánti ere báfi de, báfi de matá gura. Tuñí ki hoódde tuñí? Woton hoó de yían dhoóñr jinis. Allaye beggúnore woton ola banok, cánti amanor mazé rakók. Koum ibá cé muzite hoiyé hoódde ar no fúno. Tuáñra ze decót zo, hé decór mazé lebas bodoli félo. Tuáñrare ki modot? Kiyólla, tuáñra Saudi Arobot gile saker de matát di zubba lamba ók ar di boito. Ede sitta buli hoiyóre boito. Ó nizor óiyo de wotonor mazé Allar Rosule hoiyé de fet fure de yían foórai félo. Hóde tuáñrar modot gorón mani dumbalut fecá goijjé fán. Amerikar mazé uddá ezzone ezzone fuaijjá fuaijjá lof faile, tui hoçiyar en hoó, ére citizen faibe ade uddá Amerikar. Tui hoçiyar en hoó de, ezzone ezzone lof faile maiyafua ók morotfua ók. Kiyólla? Asas hoçé yían tuá de. Buijjó niya? Toi étalla buli hoóidde nizor woton hoóde iín dhoóñr jinis. Ei hone hoódde iín obuz manúic, iíne niki gurbatot hotá hoóde. Obuz ókkol iín omaincóttu añára ziyót zaiyó cánti, en hoibó de hon manúic hoó fare né? Decór mazé zaga zobin nái, decór mazé táki no fare, háibolla bát nái. Toi ítara baár decót aiccé ar deikkér ar kessú, ítara hoódde yián ane dec. Zetaráttu zaga zobin, guru, muúc, al, các, gór, duar, sifuar tifuar accíl Bormát, hítara Bormá hoilé fet fura hañde. Azazi hoilé hondila hañde, dec hoilé hondila hañde. Zattú gór nái, zattú bari nái, zattú háñcot táibolla gór nái. Ítattu toi íte, aññí íte hoódde añáttu zaga yó nái, zobin ó nái, kessú nái. Aññí zeçé aiccé eçé cánti en no hoibó ki íte? Íte eçé zailé yó táibo hoçé, raiti táa foribó. Endila arí, baccát gorí buzái dó na tuñí. Ze hoibó hoók, aññí de hoói no fari, tuáñr kilip fúni táiba na. Iín zetaráttu gór nái, bari nái, ítara hoódde ki? Zetaráttu zaga, zobin, guru, sóol, don, sompotti, duan, dari, furaiya asé, ítara ú gorí uçé. Cánti hoóde yián hondila hoói fare né? Añárar lati bogar kilip ziyót zaiyó, mahallaré mika gorí táa fore. Jiddar assámma deikkó né, baharar muúntu oçágottú dhoóñr dhoóñr gór ókkol banaiyé dé. Eçé salthíket de dé, ruksa de dé, tuñí ki ham zano? Aññí mistiri ham zani, yián hoiyóre tuáñttú fonná furi yián lowa foribó. Salthíket yián lowa foribó. Tuñí sabbakor ham zano, yián hoilé salthíket sabbakor yián lowa foribó. Sammottú. Toi tuñí elóm furi no faillé keéngorí loór? Iurúmma malike sára duniyair mazé ze ze ham zane, ziyán zane, yíanor cahada asé, mustokilla. Kessú hoi fare na, aijjó noiya jenerecon ókkol aiyé de, ítarar fonná fora foribó. Muúmikká fonná sára bolodiyar mazé ham no goráibo. Pakistan mazé deikkó né, Rohingya koumottú citizen ar nái de tolla. Gús aggarar de de gor, gor, gor. Ítara hoódde citizen asé de ítararé 25,000, añáráre de de 7,000, 9,000, 10,000 e dure dók de de kiyólla añára de. Endilla arí Rohingya koum ziyót asé dukkót, kessú Pakistanor dukkót, kessú Bangladecor dukkót, endilla arí. Woton sára de 40 lak baár ói zongói hoódde háñça mata niki? Cé muzide hoiyé de etolla yián, etolla ar duk faidde. Beggíne 100 luk óiyaré Allattú zodi magi dóile keén azadi no dec? Allaye azadi gorí di fare, dil saiyóre Allaye don de de. Toi tuñí zodi dilor sáte zodi ar no mago dóile ziyót zaiyó mazé kurar bahár duilla goríyaré, sibi dóri boi táile sógin loiyaré, sógin dhoóñr dhoóñr óile hái fele, baade fakka fakka tar kuñri hoó de. Endilla arí. Ó bazi ókkol, añárar koume cánti edde. Kúci dikké de, cánti hoçé dikké? Cánti boro né, kúci boro ekká, fusár ló sai. Cánti hoóde yián dhoóñr jinis, cánti, ze manúic cánti táibo, íbar sehet bála táibo. Íbar gar himmot táibo, íbar jazba táibo, hoiyot lamba faibo. Kiyólla? Íbar cánti asé de tolla. Ze manúic cúkkot, 4 din, 5 din gari loi faribo, bari loi fariba. Ín giyói ocánti, biyaram fori ar moron. Ar kessú nái eçé rasta. Iuróp edde Amerikar mazé bura manúic gile to aktú fonná fora de kiyólla? Ami buzé fán. Tuñí bura óile to 60 bosór óile to tuáñttú fonná fora foribó, to ham dibo de tuáñre. Ar noóile fusár loi só, Iuróp, Amerika, Ostréliya giyé de ítarattú. Ki buzé de añárar báiyain de aijjó, buzá foribó to báiyain. Allaye beggúnore buzíbolla cánti edde aman amma rakók. Nizor wotonore yadgari gorí Allattú magibólla toufik nosib gorouk.